Helo bawb, Lewys yma a dwi'n gweithio'r urdd a mewn cyfres o fideos dros y dyddiau a'r wythnosau nesaf yma, mi fydda i, Rhys a Marged yn dangos ambell i beth cerddorol i chi mwyn gallu dechrau cyfansoddi, creu rhythms ac dechrau creu cerddoriaeth o gwmpas y tŷ. Felly yn y fideo cyntaf yma heddiw, mi fydda ni'n dysgu sut i wneud offerynnau DIY drwy ddefnyddio mond pethau allan ni ffindio o amgylch y lle. Felly gad ni weld be allan ni wneud heddiw. Felly, yn gyntaf, da ni'n mynd i ddysgu sut i wneud rhywbeth ar enw castanet, neu ddrwm llaw tebyg i hwn. Felly'r unig beth ydym ni angen mwyn gwneud y castanet bydd darn o garbod, siswrn, 2 ddarn arian, blue tack, ac yna ambell i beth i addurno a lliwio yr castanet yn y diwedd. Felly, dwi jyst yn mynd i dorri darn bach o garbod. Fel hyn, chydig yn llai. Fel hyn. Wedyn, dyn ni'n mynd i blygu y darn o garbod yn ei ganol nes bod y ddau ben yn cwrdd fel yna. Wedyn, da ni'n mynd i sticio 2 ddarn o blue tack yn tu mewn y carbod fel hyn. A wedyn, da ni'n mynd i roi 2 ddarn arian, eitha fod yn 10 ceiniog, yn 50 ceiniog, yn 2 ceiniog, be bynnag. Dim ond bod o'n gwneud sŵn, dydy o ddim och. Wedyn, fydda ni'n cau y darn carbod, a fydda ni'n gwneud sŵn fel hyn. Felly, na i jyst dangos un nes i wneud gyna, achos wedyn, fyddwch chi'n gallu mynd ymlaen i addurno, fel dwi wedi gwneud ceg neidr, mae gennych chi'r tafod, a'r danedd, ac yna y darnau arian fel hyn. Felly, dyna un peth. Wan, da ni'n mynd i fynd ymlaen at Marged i ddysgu sut i wneud shaker. Diolch Lewys. Helo bawb, Marged dwi, a dwi hefyd yn gweithio'r urdd. A be dwi am ddangos i chi heddiw ydy sut mae gwneud ysgwydwr neu shaker allan o bethau sy'ch chi'n ffeindio yn y tŷ a cael lot o hwyl yn arbrofi a chwarae gwmpas efo nhw. Felly, dwi'n rhoi 3 opsiwn i chi. Yr opsiwn cyntaf ydy yr un hawsa, siwr o fod. Just halen. Halen, fel hyn. Os dwi'n ei ddal hwn yn llawryddol, a'i ysgwyd o, mae'n gwneud lot o sŵn, a mae sŵn shakers yn gwneud gymaint o wahaniaeth mewn cerddoriaeth. Mae'n elfen bwysig iawn. Felly, os dwi'n ddal hwn yn llawryddol, i ysgwyd o, ddylai bod wneud sŵn eitha cwl. Dyna ni. Mae hwnna'n reit awdd a reit syml. Opsiwn 2 ydy os nad oes gennych chi halen fel yna yn y gegin, mae gennych fi botadwr. Botadwr eitha neis, achos mae yna logo urdd arni. A mae gennych i hefyd reis. Iawn? Felly, dwi'n gobeithio na i ddim wneud llanas rwan. Be sy'n gwneud ydy, wel, dwi'n roed y reis mewn jog a dwi'n gwneud ddarn o bapur a dwi'n mynd i ddefnyddio hwn i wneud rhywbeth o twmffat mwyn rhoi y reis yn daclus yn y botadwr. Felly, os neu rolio hwn fel yma a neu roed o yn y botel a dwi'n gobeithio na i ddim colli reis yn bob man. A dyna ni. Wedyn neu roed y ceuad ar y botel. A os ni'n dychmygu bod yna sŵn andros o ddam ddod o hwn rwan. Dyna ni. Syml ond hynod o effeithiol ar rhad, fel dych chi wedi weld. A wedyn, opsiwn 3, mae'n ychydig bach fwy o waith yn hwn, ond os ydych chi'n dewis yr opsiwn yma, gwch chi addurno fo neis hefyd. Felly, os gennych chi rolyn tu bach fel hyn, a jyst darn o bapur wedi cael ei selotapio mlaen ar y pen. Na i dynnu'r reis allan hwn, mwyn roed o'n hwn. A fydd angen rhoi y reis tu fewn, fel hyn. Dwi wedi wneud llanast. Dyna ni. So mae angen gymaint ar yr un yma.
A wedyn, darn bach o bapur arall a'i selotipio fo mwyn wneud o yn daclus fel hyn. Fel yma. A wedyn, jyst i ysgrifennu fo hyn. A dwi'n gwych chi addurno fo, liwi fo, i wneud edrych yn ffantastig. Dyna ni, diolch yn fawr. Gobeithio newch chi fwynhau bysgen Rhys i ddangos i ni. Helo bawb, Rhys yma, diolch Marged a diolch Lewys am y tips cool yna. Dwi eisiau dangos i chi 2 sŵn syml ydwch chi'n neud yn defnyddio gwydra ac gratiwr. Felly, y sŵn cyntaf, dyn ni'n mynd i ddefnyddio gwydra o wahanol meint. So gen ni'n gwin o hana, cocktails o hana ac un normal o hana. Fel ydych chi'n gweld, mae yna bach o ddŵr yn y gwydra, ac mae faint o ddŵr sy'n yn y gwydra yn mynd i newid sŵn y nodyn. Felly, er enghraifft, efo 3/4 llawn o ddŵr, mae'r nodyn yn mynd i swnio fel hyn. Ac os dwi'n yfed bach o'r dŵr, chi'n sylwi bod y nodyn wedi newid. Felly, ydych chi'n greu nodau gwahanol i fynd efo'r gan da chi'n trio cyfansoddi. Just trwy ychwanegu dŵr ac yna taro fo gyda rhywbeth metal gyda i welltyn metal yn fan hyn. Ac wedyn yr ail sŵn dwi eisiau ddangos i chi ydy drwy defnyddio gratiwr ac eto defnyddio rhywbeth metal. Da chi'n mynd i frwsio efo'r graen ar ôl golchi'r gratiwr ac wedyn mae'n mynd i greu sŵn fatha rhyw washboard effect. Dwi'n meddwl fydd o'n swnio'n cool efo gweddill y syniad da ni wedi dysgu. Felly, os ydych chi reid gyd o'r syniad yma efo'i gilydd yn defnyddio pethau syml sydd angen byddwch y tŷ, ydwch chi hefyd greu can ac joio. Diolch yn fawr i chi. Dwi'n gobeithio bod chi wedi mwynhau y fideo yna ar sut i greu chydig o Offerynnau DIY. Felly eich tro chi di wan i fynd ati i greu yr Offerynnau yma. Os ydych chi'n gwneud nhw, please rhannwch nhw ar y social media a tagio yr urdd yn hynna i ni gael gweld sut ydych chi'n dod yn eich blaen. Wedyn, yn y fideo nesaf yma, fyddwn ni yn dysgu ambell i gord ar yr ukulele, ar y gitar ac ambell i rhythm ar y drum, fel bod ni wedyn yn gallu mynd ymlaen bellach efo chydig o bethau ar sut i gyfansoddi can a rhoi ambell i beth at ei gilydd. Dyna edrych ymlaen i weld chi bryd yna.